Oczywiście ze smutkiem przyjąłem te działania, bo jeżeli postronnego człowieka ktoś zapytałby, skąd tyle agresji, plucia, ściągania mainstreamowych mediów do Ostrołęki w celu wsparcia tego działania, no to postronny człowiek odpowiedziałby z pewnością tak. Chodzi pewnie o ustawę emerytalną, która przedłużyła wiek do 100 lat. Ktoś inny powie, postronny człowiek nieznający realiów, pewnie chodzi o ustawę o związkach partnerskich i braku akceptacji czy możliwości adopcji dzieci. Ale proszę Państwa, nie o to chodzi. Chodzi o skromny projekt, taki jak setki w tym kraju, który miał na celu i ma nadal na celu właściwie poprawę bezpieczeństwa, czy poczucia bezpieczeństwa w Ostrołęce poprzez szereg fantastycznych inicjatyw. Przed chwilą mieliśmy okazję jedną z nich widzieć i o to tak naprawdę chodziło. Ja Państwu przedstawiając ten projekt 25 października mówiłem, że tak naprawdę nie najważniejsza jest treść. Ważne jest to, co będziemy w ramach tego projektu realizowali. I otóż te moje słowa rzeczywiście przez okres 4 miesięcy jakby zamilkły, a to z prostego powodu. Wszczęto procedurę. Być może dla niektórych z Państwa jest to oczywiście znane, ja tylko przytoczę. Pan wojewoda wystąpił po uchwaleniu przez Państwa tejże uchwały w ramach czynności nadzorczych i mając 30 dni na uchylenie tej uchwały, nie podjął takiej czynności. Dla mnie jest to rzecz, powiem szczerze, kuriozalna. Mając ten sam materiał dowodowy, takiej czynności, takiej decyzji nie wydał. Trzymano przez kolejne 3-4 miesiące tenże projekt i on był oczywiście, w cudzysłowie mówiąc, bardzo popularnie teraz grillowany medialnie. Poprzez media z terenu Ostrołęki, jak również media mainstreamowe. Co się okazuje? Ja czytam, któryś dzień na początku tygodnia ukazał się artykuł w jednym z portali ostrołęckich. Rada ugięła się pod naciskiem wojewody, dokonuje zmiany. I w tym momencie pomyślałem, dzwoniąc do pana przewodniczącego Maciaka, pewnie wojewoda przysłał jakiś dokument. Przeszukałem właściwie z pomocą pani z Rady Obsługi Rady Miasta. Niestety nie znaleźliśmy żadnego pisma, więc postanowiłem, szanowni Państwo, skontaktować się z panią rzecznik pana wojewody Iwettą Biały. Zapytałem, gdzie są te dokumenty wojewody, których treści wskazał na uchybienia formalno-prawne. Otóż nie ma takiego pisma i do tej pory nie przesłano do Rady Miasta takiego pisma. Pani Iwetta Biały po wysłaniu przeze mnie kilku maili sprostowała oczywiście swoją wypowiedź z jednym z portali. Zrobiono to tak uczciwie, że nie w formie sprostowania, ale oczywiście w formie zmiany treści tegoż artykułu. Przez kolejne miesiące trwało kolejne grillowanie tegoż projektu i tej uchwały. Szanowni Państwo, nadal nie wiedzieliśmy, co tak naprawdę musimy zmienić. I otóż pojawia się skarga pana wojewody z 13 lutego, przepraszam, 13 lutego. I otóż skarga zawiera dwa podstawowe zarzuty. Pierwszy z zarzutów to fakt, że nie utworzono Komisji Bezpieczeństwa i Porządku. No przeczytałem, proszę Państwa, ten zarzut z lekkim zdziwieniem, bo ta komisja, jak Państwo wiecie, funkcjonuje od 11 lat. Komisja została powołana wspólnie przez prezydenta i starostę i ta komisja ma już 11 lat, pewnie będzie okrągłą rocznicę istnienia obchodziła. Tak więc zarzut nieutworzenia takiej komisji, to Państwa ocenie oczywiście to pozostawiam. Kolejny główny zarzut, te zarzuty są dwa, to fakt, że w podstawie prawnej uchwały, którą Państwo podejmowaliście, a którą przedstawialiśmy, przyjęto podstawy wynikające z ustawy o samorządzie gminnym. Pan wojewoda uznał, że nie. Ja uważam, że podstawy prawne powinny być zaczerpnięte z ustawy o samorządzie powiatowym. Szanowni Państwo, żadna z tych ustaw, jak to bywa w naszej legislatyce, nie ma tak zwanego priorytetu. I oczywiście ustawa o samorządzie gminnym mówi o bezpieczeństwie i możliwościach podejmowania działań przez Wysoką Radę w zakresie bezpieczeństwa. Również o tym samym mówi ustawa o samorządzie powiatowym. Tak więc zarzut wojewody w naszej ocenie jest zarzutem tak naprawdę nie do końca uzasadnionym, tym bardziej, że skarżący nie wskazał tak naprawdę żadnej podstawy prawnej, która mówiłaby o tym, że priorytetem jest ustawa o samorządzie powiatowym. A to oczywiście dywagacje natury prawnej, które wskazują jednak na działanie i dają pewien obraz całej tej sytuacji. Szanowni Państwo, już jakby w treści uzasadnienia tej skargi pojawiły się zarzuty co do tego, że w ramach tworzenia programu wykorzystaliśmy dane statystyczne zawarte w strategii rozwoju miasta. Ja powiem szczerze, jak przeczytałem ten zarzut, wprawdzie już nieformalny, ale z uzasadnienia, no to z lekkim zdziwieniem, bo Państwo uchwaliliście tę strategię w ubiegłym roku i celem tej strategii rozwoju miasta Ostrołęki na lata 2012-2020 jest przede wszystkim czerpanie z tej właśnie strategii informacji i danych. To one mają służyć poszczególnym inicjatywom.
Wojewoda stwierdził, że wykorzystanie tych danych, które Państwo wykorzystaliście, miasto zapłaciło za strategię, Państwo ją przegłosowaliście, a organ nadzorczy mówi nie, Wy nie powinniście z tego korzystać. Powiem szczerze, no pozostawiam to Państwu jakby ocenie, czy to jest obiektywne, czy też nie. I w konsekwencji trzeci zarzut, do którego siłą rzeczy się odniosę, to jest to wchodzenie w kompetencje. Szanowni Państwo, ten cały atak ze strony mediów, te liczne komentarze, łącznie z jakimiś tam groźbami pod moim adresem, strzelania sobie w łeb, no w łeb nie będę strzelał, jestem uparty i ten program będę kontynuował i doprowadzę go do szczęśliwego finału. Szanowni Państwo, myślę, że z Bożą pomocą. I teraz to pytanie dotyczące wchodzenia w kompetencje. Nikt z piszących i plujących na ten projekt tak naprawdę moim skromnym zdaniem nie pochylił się nad treścią tego projektu. Bo jeżeli pochyliłby się nad treścią projektu i harmonogramu, to przeczytałby, że ustawowe zadania w przypadku policji, to za te ustawowe zadania odpowiada komendant policji. Więc jeśli to jest naruszenie i wchodzenie w kompetencje, to rzecz dla mnie niepojęta. Jakby kończąc, ja oczywiście to, co powiedział Pan Prezydent, tak naprawdę wchodzenie, czy wciągnięcie się w tą pułapkę postępowania sądowego spowoduje może rok, 2, 3 oczekiwania, tym bardziej, że wojewoda w treści skargi wniósł także o wstrzymanie realizacji tej uchwały. To tak naprawdę zablokowałoby ten program na kolejne lata i być może za 2-3 lata dowiedzielibyśmy się w Wojewódzkim Sądzie Administracyjnym, że mieliśmy rację. Albo też nie. To instancja jeszcze skarga kasacyjna. I tak naprawdę, proszę Państwa, dobro tego programu, czy idea tego programu sprowadzona będzie do utarczki na niwie sądowej. Ja osobiście jestem temu przeciwny. I Panie Prezydencie, to biorę pełną odpowiedzialność ja, nie Pan Prezydent, bo ja przygotowałem ten projekt, ja ten projekt będę doprowadzał do końca. Szanowni Państwo, ja liczę w tym momencie na Państwa radnych, Pana radnego Dąbkowskiego, Kleczkowskiego, Pana radnego Piaścińskiego, Panie radnego Szczubełek. Szanowni Państwo, wiem, że Państwo macie fantastyczne doświadczenia na polu prewencji, zapobiegania przestępczości. Pan radny Dąbkowski to wiele lat fantastycznych efektów w pracy w policji i realizacji tego typu projektów. Pan radny Kleczkowski, myślę, że wszyscy wiemy, mamy tego świadomość, fantastyczne inicjatywy w zakresie promowania turystyki rowerowej. Proszę o ciszę, proszę o ciszę. Panie radny Zarzycki, proszę zgłosić się do głosu, dobrze? Pan Wiesław Piaściński, myślę, Panie Wiesławie, że Pana wypowiedź w mainstreamowym medium i atak na ten program, ja Pana zachęcam i będę do Państwa zwracał się z prośbą. Pana doświadczenia, fantastyczna praca na rzecz społeczeństwa w ramach ORWP. Ja mam tego świadomość, bo blisko byłem tego wszystkiego, wiem, ile Pan wkładu poczynił w funkcjonowaniu ORWP. Także ja będę się do Państwa zwracał z prośbą gorąco, Szanowni Państwo, pomóżcie mi zmodyfikować tak, abyśmy byli wszyscy z tego faktu zadowoleni, przede wszystkim społeczeństwo tego miasta. Myślę, że Państwo nie odmówicie, już w przyszłym tygodniu będę prosił Was o spotkanie, abyście wsparli mnie swoją wiedzą, doświadczeniem, bo niewątpliwie taki bagaż doświadczeń życiowych bogaty macie. I na zakończenie, Szanowni Państwo, no, oczywiście procedura jest taka, że ten projekt będzie zgodnie z wolą Pana Wojewody. Panie Mecenasie, myślę, że podstawy prawne, które się znajdą w uchwale, to będą podstawy z ustawy o samorządzie powiatowym. Tak sobie tego organ skarżący życzy. Szanowni Państwo, wciąganie się w tą pułapkę sądową spowoduje kolejne lata. Tak naprawdę, ja dodam tylko, że 2 lata już nie funkcjonuje żaden program na terenie miasta. I to było z mojej strony wszystko. Proszę Państwa o zrozumienie i podjęcie tych uchwał. One tak naprawdę dadzą szansę na nowe otwarcie i spowodowanie, że będziemy tak naprawdę robili to, co powinniśmy robić. Ja uważam te 4 miesiące za miesiące zablokowane, ale też nie stracone, bo w międzyczasie oczywiście pojawiło się kilka pomysłów, które są realizowane. Natomiast chcąc uniknąć tego tak zwanego grillowania medialnego co 2 tygodnie czy to 3, że otóż pojawił się program, który zawiera taką masę błędów. Pan radny Piaściński zarzucił, że wydano tyle pieniędzy. Ja pragnę Państwa uspokoić jeszcze w jednej kwestii w kontekście zainteresowania medialnego. Otóż, Szanowni Państwo, nieprawdą jest, że za ten program otrzymałem nagrodę i nie jest to 1 300 000, jaką otrzymali panowie opiekujący się stadionem. Nie jest to też 60 000, jak otrzymali takie premie osoby z Sejmu i Senatu. Nie dostałem żadnej premii specjalnej za przygotowanie tego projektu. Funkcjonuję na podstawie zatrudnienia, to jest moja rola i obowiązek. Także takich premii nie dostałem. Jednemu z panów redaktorów zaproponowałem podanie konta określonej gazety, na które niezwłocznie przeleję całą premię za ten program. Więc to tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo za uwagę. Ja mam nadzieję, że Państwa nie zanudziłem. Jeżeli Państwo, jeśli mi siły pozwolą i Pan Prezydent będzie na to swoim okiem patrzył pozytywnie, to ja oczywiście nie odpuszczę. Ten projekt będzie zrealizowany w takiej formule, jaka będzie zadowalająca
dla pana wojewody, dla państwa radnych, ale już dziś zachęcam państwa do pomocy, wsparcia. Myślę, że państwo nie odmówicie. Dziękuję bardzo.